Y balchder a'r angerdd o'r chwaraewyr i'r cefnogwyr, mae Bêl Droed yn rhan enfawr o fywydau sawl un ohonom yng Nghymru. Felly, i lawer o gefnogwyr, mae dewis y person fydd yn cynrychioli'r gamp yn bwysig iawn. Y frenhines, Elizabeth yr Ail, wedi marw. Tan ei marwolaeth y flwyddyn ddiwetha, y frenhines Elizabeth oedd y person yma. Hi oedd llysgenad cymdeithas Bêl Droed Cymru. Ond pam bod na ddadrau am y rôl nawr? Wel, mae rai yn dweud ddylai'r person yma ddim fod yn aelod o'r teulu brenhinol. Ar un ochr o'r geiniog mae yna alw am ddewis rhywun sy'n angerddol dros Gymru, ac ar yr ochr arall wedyn yw bod y teulu yn dod â statws ac enw da i Bêl Droed. Beth yw eich barn chi? O blaid neu yn erbyn fydd hi'n beth amser eto cyn clywed penderfyniad Cymdeithas Bêl Droed Cymru.